Adeptes de la grande toile, bonjour! Aujourd'hui, nous allons causer manchot, claquette et transcendance. Sur la base des deux premiers mots, vous aurez très probablement reconnu l'œuvre dont il va être question, à savoir le sublime Happy Feet premier du nom. Mais si vous vous demandez ce que le troisième terme vient faire dans un film pour enfants, eh ben ça tombe bien puisque c'est précisément le sujet de notre épisode. L'équation animaux rigolos plus chanson à gogo égale film pour marmots, valable dans le tout venant de la production hollywoodienne, peut-elle s'appliquer à un cinéaste aussi insaisissable que George Miller? Et en vérité, Happy Feet n'aurait-il pas d'autre vocation que simplement faire se trémousser nos chères petites têtes blondes? Pour commencer, laissez-moi vous raconter une petite anecdote personnelle. Quand le trailer de Happy Feet a débarqué sur le net au cours de l'été 2006, quelques mois avant sa sortie en salle, mon premier réflexe a été de me dire que ce film n'était vraiment pas fait pour moi. Le ton de la bande-annonce laissait entrevoir un truc basé essentiellement sur les tubes de variété anglo-saxonne, un peu comme le récent Tous en scène des studios Illumination. À cette époque, Warner n'avait pas jugé bon de mettre en avant le nom de George Miller pour la promo du film, contrairement à Fury Road en 2015. Et du coup, je ne m'étais pas demandé une seconde qui pouvait bien se cacher derrière ce projet, quand bien même la grosse proportion d'acteurs australiens en casting vocal aurait pu me mettre la puce à l'oreille. En apprenant par hasard que c'était le papa de Mad Max aux commandes, eh ben forcément ma curiosité est montée d'un bon gros cran. Et c'est là que je me suis dit que le pitch n'était pas sans rappeler le premier Babe, que Miller a écrit, produit, et même selon certains officieusement réalisé. Sauf qu'à la place d'un cochon aspirant à devenir gardien de troupeau, nous avons droit à un manchot empereur qui ne sait pas chanter mais fait des claquettes comme personne. Dans Happy Feet, la fable sur l'acceptation de la différence se double d'un discours écologique quand le héros Mumble se lance dans une grande quête aux confins du monde pour convaincre les humains de cesser la pêche intensive en Antarctique sous peine de condamner son peuple à la famine. Et puis il y a toujours ces messages aussi, ça c'est bien, je pense que c'est très très bien aujourd'hui que, puisqu'on s'adresse à des enfants de 7 à 77 quand même là, dans le cas présent, qui est ce message qui est bon, faites gaffe à la Terre, prenons soin de cette planète qui nous est chère et parce qu'on n'en a qu'une de toute façon, donc voilà, je pense que c'est bien qu'il y ait aussi ce message-là, quoi. Message positif, animaux-trognons, scène musicale en pagaille, a priori Happy Feet présente tous les atours du spectacle pour mioche par excellence. Pourtant, cette impression va être quelque peu parasitée par notre ami George, et ce dès l'ouverture du film. En effet, la toute première chanson à se faire entendre est l'inattendu Golden Slumbers des Beatles, qui est très loin d'être le tube le plus connu du groupe, et dont les paroles s'avèrent quelque peu cryptiques. Once there was a way to get back homeward. Once there was a way to get back home. La scène suivante nous emmène au beau milieu du rituel de séduction annuel des manchots empereurs. L'occasion pour Miller de convoquer les figures très sensuelles de Marilyn et Elvis, et de nous dégainer malicieusement quelques morceaux blindés d'explicites lyrics. You don't have to be beautiful to turn me on. I just need your body, baby. From dusk till dawn. Is it me you're looking for? You don't need experience to turn me out. These broken wings. You just leave it all up to me. Let's talk about eggs, baby. Huh? Let's talk about you and me. Ouais, bah c'est pas chez Disney qu'on verrait ça. Ouais, bon, ok, sauf peut-être dans le bossu de Notre-Dame. Like fire, hellfire, this fire in my skin, this burning desire is turning me to sin. Plus Happy Feet avance, et plus il devient évident qu'on a affaire à une œuvre audacieuse et très éloignée des standards de l'animation hollywoodienne. Miller pousse l'art de la rupture de ton dans ses ultimes retranchements, en passant en un claquement de bec du profane au sacré. Ainsi, la scène gentiment triviale de la parade amoureuse cède sa place à cette vision qu'on croirait tout droit sortie de la Bible. Raise your voices, brothers! Give praise
to the great Gwyn, who put songs in our hearts and fish in our bellies. On notera d'ailleurs que le patriarche de la tribu Manchot répond au nom évocateur de Noé. Le grand Manchot dont il se fait le porte-parole rappelle quant à lui furieusement le Yahvé de l'Ancien Testament. Vous savez, celui qu'il vaut mieux pas trop chercher sous peine d'horribles tourments. Tout au long du film, Miller multiplie les références bibliques pas très orientées kids. Les évangiles sont cités pour la première fois quand apparaît le personnage de Lovelace, un prédicateur qui fait ses sermons sur une montagne de cailloux et qui n'a qu'un seul mot au bec. There's not enough love in the world. Mais tout comme Noé, il se révélera au final n'être qu'un manipulateur de foule, rejoignant ainsi la longue cohorte de faux prophètes qui peuplent l'œuvre de George Miller. La vraie figure messianique du film est bien évidemment le héros, Mumble Happy Feet. Sa naissance relève du miracle. There is a wisdom, brothers and sisters, that stands above all others. Never, ever, no matter what, No harm done, see? drop your egg. We're cool. Une fois adulte, son discours d'ouverture lui vaut l'hostilité des gardiens de la tradition. A fool returns this day to mock our suffering. We are starving, and he wants us to hippity hop. Mais il finit par déclencher une véritable révolution des esprits qui se propage à la terre entière. Entre-temps, Mumble aura connu une forme de mort suivie d'une résurrection. Ce passage intervient à la fin du second acte, quand le Manchot, à bout de force après avoir traversé tout un océan, se réveille dans un Marineland assimilé par ses pensionnaires à l'au-delà. You're in heaven, Dave. Penguin heaven. Mumble revient à la vie par la grâce d'une petite fille. En tapant délicatement contre la vitre, elle fait écho au coup de bec de Gloria contre son œuf au début du film. Naissance, renaissance, je sais pas pour vous, mais moi ça me file des frissons à chaque fois. Ce concept de mort-résurrection est très loin d'être la chasse gardée du christianisme. En tant que disciple de Joseph Campbell, George Miller sait très bien ce que Jésus doit à tous les récits mythologiques qui l'ont précédé depuis le fond des âges. Festivals existed long before baby Jesus. They went back to pagan times when they marked the beginning of spring, and the egg tells us that the earth is going to be reborn, just like a little baby chick. Comme moult et moult héros rédempteurs, Mumble doit donc mourir, puis renaître afin de pouvoir régénérer le monde. Suivant la structure cyclique du monomythe, le parcours héroïque de Mumble le ramène aussi à son point d'origine, la Terre des Manchots, où il entend bien partager avec la collectivité le savoir acquis au cours de sa quête initiatique. Mais il ne revient pas tout à fait seul, puisqu'il est suivi de près par un groupe d'humains, que les Manchots assimilent à des aliens tout au long du film. C'est dans cette dernière scène que George Miller nous révèle enfin son véritable propos. Inspiré par l'exemple de Mumble, les Manchots se lancent dans un grand numéro de claquettes sous les yeux émerveillés des aliens qui menacent leur existence. Si vous tendez bien l'oreille, vous remarquerez que leurs pas de danse reproduisent très exactement la suite de coups de la fillette contre la vitre. Par ce leitmotiv associé à l'idée de renaissance et adressé en dernier lieu à des représentants de notre espèce, Miller nous fait réaliser d'un coup que Happy Feet n'est pas qu'un simple divertissement inoffensif destiné aux plus jeunes avec un joli message écolo pour faire genre. En réalité, il s'adresse à l'humanité tout entière qu'il appelle littéralement à renaître. À bien y réfléchir, cette idée était déjà présente en creux dès le premier plan du film, qui nous montre une vue globale de la Terre, le tout sur fond de chansons parlant de savoir perdu. Typiquement le genre de truc qui permet de faire la différence entre un bon cinéaste et un grand cinéaste. Bref, sous ces airs de comédie musicale enjouée, Happy Feet nous invite donc tous, petits et grands, à nous réveiller, à sortir de notre torpeur ou de notre coquille si vous préférez, à cesser d'être des aliens, des étrangers à ce monde, pour reprendre notre juste place dans la grande ronde universelle.